mpingo wa CCAP kudzera ku CCAP General Assembly unagwirizana kunena kuti sukuyikira kumbuyo ganizo lena kuti anthu azikhala ndi ufulu wotsa pakati mmene afunira. Kodi nchifukwa chani mpingo umenewu udapanga ganizo limeneli? Programu ya lero ya Tchutchutchu ndakutengerani moderator wa CCAP General Assembly yemwenso ali moderator wa Nkhoma Synod. Iwo watu ndi abusa a mpingo wa Kaning'a mu mzinda wa Lilongwe. Iwo watu ndi mbusa Biswick Nkhoma. Dzina langa ndi Samu Kalimira, mukhale pompo pomwe tikambirana nkhani imeneyi. Right Reverend Biswick Nkhoma, takulandani program lero. Ziko mukombika. Ndakhoza tumene mmachitira kuti Right Reverend Biswick Nkhoma. Mwakhozadi monga mwachikhedo chathu cha CCAP Right Reverend amakhala amene amsankha kukhala moderator wa General Assembly. Nthawi yonse imene akulamulira ngati moderator wa General Assembly amamutchula kuti Right Reverend. Koma akapumula amamutchula Very Reverend. Very Reverend. Moti anyasulu atasinthana ndine tsiku lija Dr. Nyasulu ndiye kuti pano ndi Very Reverend Dr. Timothy Nyasulu. Right akupatsani. Ndiye kuti wadandipatsa right. Chabwino. Congratulations. Chifukwa panopo ndinu moderator wa CCAP General Assembly. Utanthauza kuti ndinu moderator wa masinodi wonse asanu. Ozimakhala bwanji? Kuvarura masinodi amene timbati Nkhoma, Blantyre, Visonia, amene somakhala utsogoleri ma moderator, timakhala ndi amene timamutcha pachichewa kuti sinodi wamkulu. Sinodi wamkulu ndiye kuti ndi chanjano. Chama sinodi wonse. Sinodi wamkulu. Sinodi wamkulu. Chichewa chake nkafuna kudziwa kuti General Assembly chake njani. Waliphunzitsa lero. Sinodi wamkulu. Tisamati General Assembly yayi. Koma sinodi wamkulu. Koma chichewa ndi sinodi wamkulu. Amene ndi sinodi wamkulu mchichewa. Ndikati sinodi wamkulu monga mwechi chalili yathu ndi chanjano chathu ndiye kuti ndikubwera pamodzi kwa masinodi wonse 5 a CCAP. Kunena Blantyre Synod, Nkhoma Synod, Livingstonia Synod kuno ku Malawi, ndi Harare Synod ku Zambia, ku Zimbabwe, ndi Lusaka kapena Zambia Synod kuja ku Zambia. So ndiye kuti tili 5 onsewa timayanjana ngati banja limodzi la CCAP. Pamene ponso pamakhala utsogoleri umene ukwaniritse ndi kuyendetsa ntchito za CCAP yenseyu kuonetsetsa kuti tili kuchita ngati CCAP mmodzi wathu. Ndinu ndi mtsogoleri ameneyo. Ineyo adandipatsa kutera. Abusa. Esa nchifuno cha Mulungu, mesa mali utsogoleri amasankha ndi Mulungu. Nchifuno cha Mulungu ndi. Kapena mdachita kampeni kumakhaso kampeni kapena. Votera nine. Ine pachikhedo changa kampeni za uzimu sindichita nawo. Kulikonse kumene ndakatumikirako sindichitepo kampeni kapena kudzichemerera. Kuti ayi koma ine kumeneko ngakhale pa mpingo anene uraya ena mwina amatha kuteka uraya kumene kumukumbukire ine chani. Ine ndimakhulupirira kuti tsogolo la munthu amalisunga ndi Mulungu. Ndipo kuti amene amakuyankhulira ndi Mulungu. Ndipo Mulungu amanenetsa kumuyamba kuja urayi usadzinenere wekha koma ena akuneneza iwe. So sindikhulupirira kuti ukhoza kumadzi yankhulira kuti ndifuna zakuti chifukwa pamapeto pake akhoza kusankha anthu ndi auzinena kuti akusankha ndi Mulungu kapena anthu. Patsopano udzafuna kukondweretsa ndani? Anthu aja amene umauza kuti akusankhewo maloma ukondweretsa ndani? Mulungu amene adakuyitana. So sindikhulupirira za kudzichemerera. Wani ndimadziona ulephera sono sindingadzike pamwamba kuti ine imadziwa kuti ngati ndachitapo zina bwino
ndikuthekera kumene mulungu adatipatsa mphamvu zake. So palepo ngati zimene achita bwino mulungu natichita mwakuti sitingadzione kuti ndife kanthu kuti ayi anthu akhoza kuona kuti ife tikhoza kutero ayi koma mulungu. Chabwino ndi pakatipa sabata yathayo timamva kuti CCAP General Assembly imene mukuona kuti sinodi wamkulu. Ino lumatenga msanga ngazotola nkhani ya udapanga chiganizo kapena mutakhala pasi munagwirizana kuti musavomereze kapena simufuna kukhala nawo gawo lovomereza kuna kuti anthu makamaka atsikana ndi amayi azitha kuchotsa pakati ngati afuna. Chifukwa chani mudapanga ganizo limeneyo? Mwanena zoonadi tinali ndi msonkhano uja kumzuzu ku Synod ya Livingstonia kuja kukaning'ina campus ya University ya Livingstonia kumene tinakatsindika fundo yathu ndi kuibwereza kwa fundo ilipo kale mbuyo mukumbukira kuti tidanena ponso kuti ife ngati CCAP Synod CCAP General Assembly Synod wamkulu ndi masinodi onse amene tiatsogolerawa sitivomereza kuti pakhale lamulo loti azimayi azichotsa pakati mmene afunira mchisawawa ka. Komanso ife potsogozedwa ndi mawu a Mulungu timakhulupirira kuti mulungu adalenga munthu mchifanizo chake ndipo kuti munthu ndi chifanizo cha mulungu, kunena kuti moyo wa munthu ngwamtengo wapatali pamaso pa mulungu. Ndiye kuti ngati moyo wa munthu ndi wamtengo wapatali pamaso pa mulungu ndi mastage wonse a moyo wake. Fama mulungu amanena palibe anene adauza kuti usanabadwe ndakudziwa ndikukuyitana ndikukupatula asanabadwe. Pa stage imene mayi adakanena kuti mwanayu popeza alibe mphamvu ndi khoza chite ganizo chilichonse chomuchotsa ngati kuchotsa mimba, koma mulungu pamene pakuti usanabadwe ndidali nditakudziwa kale, ndidali nditakusankha kale, ndidali nditakupatula kale. Ndiye kuti mulungu samatigwiritsa ntchito titakula kale, koma pa stage ine iliyonse ya moyo wathu amakhala kuti iyeyo akukhudzidwa ndi moyo wathu. Chifukwa chake ife timakhulupirira kuti moyo wa munthu umayamba pa conception. Munthu mayi akangoyima ndi munthu arani pamenepo, chifukwa amakhala ndi pa Chingerezi amati 46 chromosomes. Nditi munthu amakhala ndi 46 chromosomes. At conception munthu arani wayamba, moyo wa munthu wayamba. Image ya mulungu ija, chifanizo cha mulungu chija pa iyeyo chayamba ndipo chakhala. Ndiye kuti pa stage imene ayenera kutetezedwa, ma stage wonse ayenera kutetezedwa, akakulanso ayenera kutetezedwa. Ndiye tinene kuti ayi popeza sipona pali defenseless, alibe chiganizo chodziteteza yekha, tikhoza kuchita chilichonse chimene tikhoza kuganiza za iyeyo. Ndiye nkhalambaso tizitero kutsogoloko popeza zili defenseless tizipaso iyayi. Moyo wa munthu mulungu amaulabadira ndipo amausamalira ndipo amaona kuti ngwamtengo wake pachifukwa chimenecho kuti usabe ndipo kuphako ndikupha munthu ndithu. Nde tinene kuti argument yanu ndiponena kuti kuchotsa pakati nkupha munthu. Kuchotsa pakati ndiye kupha munthu weniweni, chifukwa munthu uyu amene muchotsayo ndi munthu weniweni, si chinthu ayi, ndi munthu. Ndiye kuti kuchotsa pakati zikufanana ndi kupha munthu, ndipo ndiko kupha munthu osati kufanana chabe koma ndiye kupha munthu. Kuti mufike popanga chiganizo chimenechi ngati sinodi wamkulu, idalipo sinodi ina imene idachita konsida kuti ayi mwina tivomereze kuti zikavuta pakati pa amayi azitha kuchotsa pa masinodi atatu amene asanu. Palibe sinodi imodzi imene idanapo kuti ayi kapena simunena kuti mpagulu ba. Hayi ndithu palibe sinodi imodzi imene idanenapo kuti ayi ifeyo tikhoza kutero tikhoza kuvomereza. Ngati adanena ine sindikumbukira, koma chimene tidziwa ngati mawu a sinodi wamkulu kapena mawu a masinodi athu ngati CCAP ngati banja lathu
tonsefe tidagwirizana potsogozedwa ndi mawu a Mulungu kuti ayi kunena kuti tizivomereza kuti ayi moyo wa munthu ukhoza kuchotsedwa pa stage iliyonse nthawi iliyonse mwachifuniro cha munthu, ndiye kuti sitikhoza ndipo tikulakwira Mulungu. Chimenecho ndi nkhanza, kumeneko ndi kusalabadira, kumeneko ndi kusamvera Mulungu, kumeneko ndi usatana, ifo kumeneko nkupha. Paja satana kwake nkupha, kuba ndi kuwononga. Ndiye uyotsa moyo wa munthu musiyana bwanji satana. Pamene ali ndi mphamvu yotsa moyo wa munthu ndi amene adamulenga. Ali ndi mphamvu yomupatsa moyo, ali ndi mphamvu yotsa moyo. Nene ndilibe ufulu pa ine ndekha kuti ayi nthawi iyi basi ndikungoganiza kuti ndichotse moyo wa munthu. Ndilibe ufulu kuti nkhoza kungoyimirira pano kuti ayi asamu ndifuna ndikupheni. Ndi mulandu wokuluka. Pa moyo wanu ndi wamtengo wapatali. Ndi ndudi ndoteteza moyo wanu. Osati kuchita nawo chilichonse chimene ngafune pa nthawi iliyonse ayi. N'chifukwa chake tidagwirizana kuti iyayi potengera zimene mawu a Mulungu amanena ife tisalole nawo zimenezi pokana mkwiyo wa Mulungu. Komatu kunjaku chimene anthu ena komanso amabungwe akumanena nchonena kuti amayi ochuluka komanso atsikana ambiri akumachotsa pakati unsafe abortion pa Chingerezi zikumachitika. Muthu kugwiza nawo kapena simugwiza nawo? Kaya kuti kuli safe abortion, kaya kuti unsafe abortion, zonsezo ndi abortion. Ife chimene tikukana kuti kaya ndi anthu ambiri, kaya ndi anthu ochepa, koma zoti munthu anene kuti ayi ndikhoza kukhala ndi ufulu wochotsa moyo wa munthu pa nthawi imene ndikufuna, zimene ife tikuti ayi mphamvu imene sili ndi ife. Sidalenge munthu, ife amalenga Mulungu, mphamvu imene ili manja mwa Mulungu. Koma zoti atsikana ambiri akuti akumataya miyoyo yawo, amayiso akumataya miyoyo yawo chifukwa chakuti amachotsa pakati mozemba. Mukudziwa? Kuzembako ndiye kulakwa. Mu mpingo mwanu zoti anthu amachotsa pakati mumadziwa? N'chifukwa chake timalalikira kuti usaphe. Chifukwa timadziwa kuti anthu amachotsa pakati molakwira malamulo a Mulungu ndi mawu a Mulungu. Timadziwa ife mpingo wathu muli anthu akupha ambiri adaphapo anthu ochotsa pakati. Timadziwa zimenezo. Chifukwa chake timalimbikitsa kuti taye nthawi kwambiri pa chipatso zotsatira za zimene zikuoneka, koma titaye nthawi kwambiri pa kuphunzitsa kuti munthu asachite mistake yoti akhoza kutenga pakati kenako nkufuna kuchotsa. Ifeyo ngati unachita mistake yoti unakatenga pakati, iwe umadziwa kuti zotsatira zimene ukuchita zotsatira zake zikukhala ziti zimenezo. Mtsikana wagwiriridwa munganena kuti amadziwa? Izo ndi ma situation ena mene mwina achipatala polumikiza ndi abanja ndi ndani amatha kuchita decide kuti apanga bwanji ethically mene angachitiremo. I think achipatala imenezo amatha kuchita ngakhale azimayi oti mwina ali pa danger chani amatha kuchita decide kuti titani, and that comes pa situation imene madokotala akhoza kupangira titani. I think zimene zilipo kale. Mwana wa praise team mu mpingo wanu pakaninga CCP wagwiriridwa sangachotse pakati? Nanga si chiganizo chake yeye kuti agwiridwe amene kuti akhendi pakati. Mochita kunena kuti aya nukachotsa pakati nutilawira ife kuti ndipita kuchotsa pakati. Achite mobisa. So ife nkunena kuti aya pita kuchotsa pakati. Achite mobisa. Ife stand yathu nkuti kuchotsa pakati nkupha. Kaya zachitika motani, koma at the end of the day pambero pake muvomereze kuti mwachitachi mwapha. Chifukwa mwaphayo munthu ndiye stand yathu. Ndifike timalalikira wapresident munasamba pa mawu a Mulungu. Timalalikira kuti usachite izi. Cholinga nchakuti pakumvera Mulungu tikhale nalo khalidwe lokumdweretsa Mulunguyo. Pakupewa zimenezi tiyesetse kuchita zimene ife mawu a Mulungu amanena. So ma situation imene nawo alipo kale ena amene madokotala amatha kuchita decide titani molumizana nanu akewo.
pali ma crucial and critical situations zimene anthu amatha kuti tipange bwanji koma zoti tikhoza kuti mpaka kuchita lamulo lorayayi panopa tavomera tachita lamulo tachita gazeti kuti ayi azimayi akhoza kumachotsa pathupi imene afunira mphamvu imene tazitenga ku ifefe tino mphamvu zathu tizitenga kumwamba timazitenga kwa mulungu monga mwa mawu ake sidapatsidwe mphamvu ndi kuloledwa kuti tichotse pathupi pa munthu nthawi ineyi yonse imene tikufuna koma idapatsidwa mphamvu yakuteteza moyo wa munthu pakuti moyo wa munthu mulungu amauona kuti ngwamtengo wapatali kodi mukumbukirenu ngakhale Kaini atachimwa ataphabe mulungu adamupha ngati adamupha adampatsa ngakhale chizindikiro chakumteteza kuonetsa kuti moyo wa munthu ngofunika pamaso pa mulungu ngoyenera kutetezedwa ngoyenera kusamalidwa nyengo yonse mphamvu yakuchotsa moyo sili manja mwa munthu ayi koma mulungu amene amapatsa moyo chabwino nchani kuti mtsikana kapena mzimayi amene watenga pakati ndiye waona kuti ndisapitirire ukhale pakati pamenepa ndikachotse pakatipa mwa ubwino nkusiyana kuti munthu achotse pakatipa mobisa chifukwa lamulo likukana munthu chankutayambayo chabwino nchani chiganizocho chonena kuti anthu kuti ngachotse mimba mwa ubwino palibe kuchotsa mimba mwa ubwino pokumene kungokaphabe bwanji osayisunga mimbayo mpaka ukabereke ukachotseranji kongofuna basi kuti anthu kuti ngachotse mimba maganizo amenewo chonena kuti aya ndafuna kuti ndichotse moyo wa munthu pa nthawi imene ndikufuna ndiwolawikawo so whether it's safe or unsafe koma ngati nkhani njoti ndachita decide palibe vuto lililonse koma ndekha ndonena kuti ankachotse moyo wa munthu ndibe mphamvu zimenezo zikuveka kunena kuti aphungu nyumba ya malamulo nkutheka mwina anthu akambirana za lamulo limenelo ndi zachitika akambirana lamulo limenelo nkudutsa ndiye muta monga mmene malamulo ena akhoza kudutsira ku parliament ngasi anthu fawena amatha kuti amakhala influenced ndi ndalama ena alonjeza kuti aya mukakapasa izizi ndiye tikupatsa ndalama titani tikuliniza kuti zikhozotheka kuphasa kumeneko popeza njira za satana nzoterozo koma ife tunena kuti kaya achita phasi kaya saphasa koma njira maganizo athu ngonena kuti kuchotsa mimba mwamene munthu angafunire mwaufulu tsono nkukachita ochita lamulo kuti ayi mukhoza kuchotsa mimba amene mufunire ayi ife ngati mpingo angakhale madoro kuzipatala zanu azikachotsa excuse me zipatala zathu za missionaries za siseli wamkulu ngasiwabwera munthu alija wavutika munthu ndimene zilili mweneyo koma kunyumba kusizo kuyenda sinditha kusamala mimbayo mwana akabadwa ndilibe kuthekera kuti ndisamale ndichitana safe abortion chipatala cha mission cha Nkhoma ayi ndithu ife chipatala chathu cha Nkhoma sitidzalola zimenezo sitingavomereze chifukwa ndikunena kuti msino wadi tidzatsema mkwiyo wa Mulungu fa kuchotsa mimba ndi kupha munthu monga nanenera komanso ndi kuchita dala kuita nditsifano kumene kukhetsa magazi a munthu osalakwa kumene kunkuitana dala mkwiyo wa Mulungu pa vanthu pa dziko ngakhale pa mpingo ife tidzauza madokotala athu zipatalamu ndiogwira ntchito kuti uyu tidzamumve kuti achita izizi ife sitidzagwira naye ntchito chifukwa kulakwira zokhazikika zathu zipatala zathuzi zimayenda potsata malamulo amene timapatsa ndipo malamulo timatenga kuti kayendetsedwe kake timakatenga zimene Mulungu akunena so sitingachite zotsutsana ndi zimene ife timakhulupirira mzipatala zathu kapena madepartment ena aliwonse aife ncholinga chofuna kukondweretsa ena ni kusiya kukondweretsa Mulungu ni mavuto akulu amenewo ife sitidzalola mutero
Simuchita nkhanza anthu osalakwa. Kuchitira nkhanza anthu osalakwa ndike kuchitira nkhanza anthu osalakwa ndiye kuchotsa pakati pa munthu amene ngosalakwa. Synod wamkulu imene ndi CCP General Assembly mwagwirizana kuna kuti apostoli ayi mukuti ayi mwatemetsa nkhoka pamwala. Ifeyo Komano nkutheka abusa ena amu masinodi enawa oloka pene sinodi eni kumene akapezeka ku mkumano wina wa mabungwe aunena kuti ya tiyeni tisapoti zimenezi chifukwa tisamala moyo wa atsikana ndi amayi. Mutani niyo ngati ni masinodi ngati zimenezi zichitika chifukwa zikumachitika ndithu. izozo zochitika Kapena simudaone mazibu abusa ali apakanema akunena kuti ya ifeyo tikuona kuti ya ndithu ana azimayiso iya akutayika. Izo zochitika mukuanena za azibusa pa iwo ngati payekha monga mmene akhoza kuchitira kapena pena amuze amukopa kitacheza kuti angasi mukamanena zimenezo kawiri zimene zimatenga mtima anthu otero ni nthawi nkhani za ndalama chanyi izi ndizo. Ife tunena kuti ife dayankhula ngati synod amene adatisankha kuti tikhoza kuyankhula malo mwa synod. Ife maganizo amene dabwera nawo aja si maganizo a munthu payekha koma maganizo a masynod onsewa kunena kuti ngati synod wa CCP wamkulu zoti anthu tikhoza kuchita lamulo lomachotsa pakati. Ife sitigonjera, ife sitimvera, fankulakwira munthu. Tsono ngati zingatera kuti zachitika zimenezo zimachitika. Awa ndi maganizo anthu ngati padera individuals monga inu ine because tikhoza kugwirizana kuti tisiyane maganizo pena. Komano ife timakhulupirira kuti ngati synod wamkulu wanena chinthu ndiye kuti chimenecho aliyense wa ife wanena nawo chifukwa our system of government is representation. Mori kunena kuti aya ine ndikutsutsana nawo awawo ndiri akulakwira zimene synod wogwirizana wakambirana. Koma ngati synod wamkulu sitinena kuti aya tiphere ufulu enawo animene video zakhoza maganizo awo osiyana. Koma ife tikunena ngati General Assembly our family CCP timati bwanji pa nkhani iyi ndipo tatsimikizanso kuti izi ife sitivomera. Nengati kunatene zimenezo zili tsopano ndi ma individual synod aja kuti akhoza kukhala pansi kapena akhoza kutani kuti nayenso amumve mbali yake apange bwanji amthandize bwanji izo zikhoza kukhala ndiwo. Koma ife tidanena ngati family pamene paja ndi CCP adanena chocho. Inu nda mbusa moderator wa Ngoma Synod pa Chingerezi spiritual father wa Ngoma Synod mbusa wapanga choncho basi ngoyang'anira. Tili ndi mabwalo athu, tili ndi mabwalo amene timachitira zinthu zathu. Tili ndi maweruzo a zinthu zamene timayendetsera. Ngati pena zachitika zina pali ndondomeko zake zimene zimatsatidwa. So sitingangoti potauchana timwe kuti basi ngati modera ayi tabwerani kuno mwatena pali ndondomeko zake zimene timatsata kufikira kuti tamumva kuti amati chani. Ndipo ngati pafunika ma measures ena kapena disciplinary measures zina pali mabungwe amene amachita ziti zimenezo mkati mwa mmene timayendetsera our ecclesiastical court. Tikupita ku break koma tisanatero ndimafuna kuti ndimve mawu anu amenenso apite kwa aphungu amene pakati pano ali mzokambirana nyumba ya malamulo amene mwina lamulo limene lili mwina nkutheka kuzokapanga basi mwauza zotani. Ife tidanena kale pa statement icha tidauza kale aphungu kuti asayerekeze kuvotera zimenezi. Tidachita ngati kuwachenjeza kuti akamachita zimenezi azindikire poma kuvotera zimenezo akazindikire one ali kusagonjera mawu a Mulungu. Two, akazindikire ndi kuvomereza kuti zotsatira zake
sizidzakhala zabwino ku dziko lathu. Dziko lina lililonse limene limakhetsa mwazi wa anthu osalakwa sililandira madalitso. Akhoza kukachita phasi kapena osachita phasi, koma chimene akachine kudziwa nchokuti kuvomereza ndi kuyika lamulo loti anthu azichotsa mimba mmene afunira akupititsa patsogolo zolinga osati za Mulungu koma zolinga za mdierekezi, zolinga za Satana amene kwake nkulanda wanthu madalitso. Ndi dziko lathu ngati ufuna kuti ayi liyende mmatemberero ndi ayi tilole kuti ayi anthu kachita ndi chisawawa. Enanso mawa tikati ayi kuba kwachuluka tichite lamulo loti anthu aziba maufulu tiyeni nanga si tumachitira malamulo kumapereka maufulu ku machimo kuti aya tizichitabe pali malamulo oti tikuchiteni defend. Ndiye chibwanacho dziko limene limadalitsika ndilo yika Mulungu patsogolo ndi kumuopa iye pakugonjera zimene iye adanena. Mwatero mulimba mtima koma sizedi chifukwa ndi mawu a Mulungu. Chabwino ndimafuna kuti tipite ku break ndipo tikachoka kumeneko tidzapitiriza kuiza kwathu pomwenso tidzakambe zina zokhudza nkhoma sinodi komanso zina zokhudza inu ngati mtsogoleri. Ndikuchikhulupirira kuti tidzakhala tikulaso mkati kwambiri mwa mmene nkhoma ikuyendera komanso mmene CCP ikuyendera. Yayi mmene moto ndi mmene tikuchitira mpulogalamu ya lero ya Tchutchutchu pano pa Times. Lero lino ndili kuno ku mpingo wa CCP wa Kaning'a mu mzinda wa Lilongwe, ndipo kuno ndatsatira mbusa Basic Nkhoma. Iwo watu ndi moderator wa Nkhoma Synod komanso ndi moderator wa Synod wa mkulu kapena kuti CCP General Assembly. Tukambirana nkhani yokhudza kuchotsa pakati sinodi ikuti ayi ndiye tikuwa mkatikati kumva kuti chifukwa chani akutero. Dzina langa ndine Samukalimira kupempheni mukhale pompo pomwe tikubwera mchigawo chachiwiri. Tikulandireni to mchigawo chachiwiri chomwenso chili chigawo chomaliza cha programu ya Tchutchutchu pano pa Times. Lero lino ndikucheza ndi mbusa Basic Nkhoma. Iwo watu ndi moderator wa msinodi wa mkulu kapena kuti CCP General Assembly komanso ndi moderator wa Nkhoma Synod. Lero lino tikambirana nkhani yokhudza abortion kapena kuti kuchotsa pakati komanso pali zina tikambirane mukhale pompo. Abusa tikulandireni mchigawo chachiwiri. Zikomukombisa. Tsopano ndimene zilimo ndikuti mwalipitsa mwango pamwala kuti palibe zochotsa pakati, palibe kuvomereza. Kuvomereza ndi ngakhale zikuchitikabe m'machalichi zuchitika before uchimo liwonse kuchitika anthu achita uchimo liwonse umene angafune. Izonso zochotsa mimba zikuchitika koma kuti tikhoza kukhala poyera tsogonero ayi tachita tsono lamulo lero kachita limene mungachitire ayi zimenezo ndi ayi mwakanitsitsa ndiye chibwanacho chimenecho. Amabungwe akabwera kuti akhaneno basi chifukwa muna nkutheka kuti inu simukudziwa chifukwa chenicheni chimene boma kapena mabungwe akuona kuti anthu achita kuchotsa pakati ngati akufuna mukhala ovomera kuti abwere adzakuthandizireni kuti thandizira kuti anthu azichotsa amene afuna amene achotsere pakati amene angafuna. Ndiyati thandizire kuti ayi azichotsa pakati amene angafurire. Ngani ikula kutsatana kuti nanga si ena kukunja akuona kuti mwina abusara amenewa akusoeka information yeniyeni ya zomwe zochitika pa ground ya zomwe anthu mmene anthu akuzuzikira kapena kuthatha kumene chifukwa machotsa pakati okha. Ndeno mwina atati abwere kuti akhale nalo pasi ngati utsogoleri wa CCP General Assembly ndikupangani enlighten kukuthandizirani kuti muzindikire bwinobwino simungavomere. Pali kuunikilidwa kotani koposa ndi kuunikilidwa koposa kuunikilidwa konse kwa Mulungu.
pali kuunikira kwina kuli konse kotani kumene kukhoza kupambana kuunikira kwa mawu a Mulungu. Tidaonekeredwa kale ndi mawu a Mulungu kuti usape zikwanira kugonjera Mulunguyo. Wina aliyense amene akhoza kubwera kuti kuunikira atiunikira chani? Popeza ife ulamuliro wathu wakuchitira zinthu zathu tsiku ndi tsiku ndi ziganizo zathu timotenga mawu a Mulungu amene ndi chiunikitso choposa ziunikitso zonse. Motero Palibe chilichonse chingapose mawu a Mulungu, ulamuliro wa mawu a Mulungu palibe koposa kugonjera zimene mawu a Mulungu afuna. Kusagonjera ndi kuyamba kulimbana ndi Mulunguwo. Ndi adapambana pondani atamba kuyambana ndi Mulungu adapambana pondani palibe. nkhani yonse ikachitika mukaluza, what next? Samu sinkhani yakuluza kapena kuwina. Abusa Koma indi ngati lamuli lipange pasi ndeti mwaluza tu. Chifukwa chakuti zizichitikabe. Zizichitika chifukwa zimachitika. Koma ife sitiluza chifukwa mawu a Mulungu saluza ndipo Mulungu saluza. Aluze ndani? Amene aluze ndi amene avomere kuti kuno tiziyotsa mimba amene tingafunire, chifukwa amenewo Mulungu awalanda madalitso ndiye sangawine. Iwo amene adzagonjera ndi kuopa Mulungu pa gawo limene ndiwo amene adzawine ka. Tsono ife sitikuona ku nkhani yakuluza kapena kuwina. Kuwina kuli kwakuti anthu wagonjera zimene Mulungu akufuna ndi amapambana. Koma kulimbana ndi Mulungu nkuti azitenga maganizo a Satana ndi amalandidwe madalitso. Akhoza kupasa koma sadawine. Adzawina ndi amene adzagonjera chifundo cha Mulungu. Motero Eh, ili bwanji nkhoma sinode? ili bwino Ili bwino kwambiri. pano simangote zaka ziwiri muli moderator ngati chaka chimodzi ngati sindu. Chaka chino ndi chachitatu ndili moderator peza ndasakidwa 2017. Ndikuti kwakhaza kazinga Kakhala chaka chimodzi chaka chamawa ndi zeno koma fwa timu yoyamba ndi data 2019. De 2019 adandi sankhanso adandiyeneleza kuti zikhoza kuyimira abe synod. Ndi kuti 2021 tikhandiso ndi wina pamene ine ndikatula ifa kulibe 30 term ku synod. okulibe Kulibe. mwaka mukutula. Ine ndikakhala ndikutula ngati moderator wa CCP kwa synod. Nafunsa kuti kuli bwanji nkhoma sinode chifukwa kumamveka zitokotoko kwambiri. Mpaka ena amafika ponena kuti nkhoma sinode tu pena pake tu ndi chimodzimodzi kuongereza. Ati ndilo akuongereza kwambiri. Ife Tera inuyo makamaka inuyo ndilo akuongereza. Ife Kuti kumudzi nkule. ine kwasungu kwasati. Ndiye kuongereza yangu likaongereza. Ife synod yankhomo khala kuongereza. Uyambira li? Ati mabakira kwambiri kuongereza. Even ni kuongereza sana wewe mboma. Nkhoma sinode mabakira kwambiri kuongereza zochitika kuti. Ayi ndithu. Ngati mwaona zimene synod imalemba kama pastoreta kandi jani iwo amene adaziona ndi maso aufuti a dziko lino zabwino akhoza kuwuzani kuti synod sinali yakuongereza koma synod imafuna ulamuliro wabwino. Kuti iwo amene adalipo waja adakachita zimene timanena zija tinachita ngati tikuyimba bero. Taona kunizo koma osamva. Synod yankhoma simayimira chipande china chilichonse koma imayimira chilungamo kuti chiyende ngati madzi monga mwa Mulungu. So mwina chifukwa chokuti akhoza zochotero timalemba mapastoreta timatani timayankhula zina zikachitika amaganiza ngati ndifa kuongereza. Ayi ife tinali kufuna ulamuliro wabwino. Ndifo timauza ngakhale ajapitaja osadana nawo ayi. Ndipo akakuwuzani ambiri amene aja kuti synod yankhomo simadana ndi ife. Amene ali ndi goodwill akakuwuzani kuti ayi amatilangiza kuti simadana ndi iyayi. Ngati mukumbukira abusa kumbuyo kuti uzidafika pona kuti maenda wauyo maenda mothawa. Kuyenda mothawa kuti iwo amene tidawuza kuti akonze sadamve uthenga wokuti zimene ife tidanene. Wamagaza ngati ife tunena kuti ayi inuyo ndinoyipa inuyo ife tufuna chipande chakuti ayi. Tsono posamva udzudzula pakuti mawu a Mulungu amene kuti wokonda mwambo amakonda kudziwa koma wakuda chidzudzula amapulukira. Kudali kupulukira kwoko kuti tsopano azikhangara zitulondalonda zitani. Koma adakatenga zimene zija timawuza zija ine ndikukhulupirira sadakachoka mboma.
munena zona anthu amafuna ulamuliro wabwino chimene munthu amafuna tere ine okumudzi kwathu kwasate chimene akuona ndi zinthu zoti zizipezeka zomthandiza munthu kutsiku ndi tsiku malo moti munthu mmodzi awiri azilemera ena onse akusauka timanena kuti konzani izi onani kubako onani apo timanena zimene zija moti sindi mlakongerese ayi mpang'onong'onopo ngakhala kongeresi adzakuwuzani kuti ayi ankhoma sino ndisakongeresi tsono mwina popeza chili chigawo chapakati pano popeza chigawo chapakati pano ngasiya amati ndiye chakongeresi koma chipani chimali congress party sichigawo chapakati ayi malawi congress party chipani chadziko lonse koma akhristu anongakongeresa amire ine sindidziwa kuti akhristu angakongeresa athu angakongeresa tilibe nthawi yamafunsa munthu kuti iwe ndiwokongeresa chifukwa ife ngati mpingo kwathu nkutenga onsewo ndi ana athu zimene mmachita boma la DP likulamula kumalemba mapastoreta kumadzudzula zizichitikaso pa ulamuliro umenewo kumenewo ngati iwo amene alowapo achita zomwezo zimene anzawo timati tikawuza samachita tikawuza kuti anthu akudandaula izi osachita tidawuzanso kalelo paja kuti ife sitidzaleka ife tidzayankhulira anthu osauka amene sakhoza kuyankhula okha chalichi chimakhala kumbuyo kwa anthu amene akuponderezedwa anthu amene akusauka anthu amene akuchitira nkhanza chalichi chimakhala kumbuyo kwa iwo monga pano tikukamba zakuti aya muzipha anthu osalakwa chifukwa cha abortion ndi chalichi ikuyimira anthu aja amene sangathe kulankhula ali m'mimba ali very defenseless alibe ndife tuyimira iwaja mawawo ndife mwapheranji so we will always speak on behalf of anthu osauka tidzayankhulira anthu osauka amene alibe mawu moti waja akudziwanso ndithu kuti sino sangakhale chezi adzayankhulabe chifukwa siwa chipani koma ngofuna zinthu ziziyenda bwino ena adafika ponena kuti ayi akamafika mu Central Region kuti akubwera kunkhoma mati ayi tikupita kuongereza mudziwa zimene ndumva kwa ino amatero amatero mpaka natsogoleri ku Central Region mpaka atsogoleri nuyo atsogoleri makupanga ndebe kuti awa ndi too much congress atsogoleri asinodi ankhoma mwina alipo ma videos zene kuti aliyesa makhala mchipani oseko mwina mzigawo zonsezi moti mbuyo mungasi zipani zigawo zinalingati ndi chipani kapena mwina kuti nkhani ya ndale ndi ya munthu iyeyo ino mwenye chipani ine ndibe chipani ndikakani chipani ndikauza anthu tayi ndino chipani chakuti sindasokoneza mwatero ndiyasokoneza anthu koma ife ngati atsogoleri a sinodi timalimbikitsa ulamuliro wabwino okomera wanthu makamaka anthu osauka ife ambiri takulira kumudzi ndipo mphawi wakumudzi timaudziwa akamati anthu akona ndi njala timadziwa chimene akutanthauza akati anthu alibe zovala timadziwa chimene akutanthauza ndi anthu aja amafuna kuti mwatukule ndithu ulimi muonetse akamachilima mbewu zawo mwagule mbewu zawo zija zinthu ziziyenda bwino moyo uzikhala kuti ukukwera zinthu zochepa zimene anthu akumudzi amazisowa zimene atsogoleri ambiri andale amakanika kukwaniritsa bola iwo zawo zikutani zikuyenda bola zawo zikuyenda ndi zimene timadana nazo ifezo Deputy General Secretary wanano anamusankha kukhala presidential advisor on religious affairs ndipo tuyamika kwa basi kuti hayi adatilemekeza muyamika suzupanga justify kuti ndiye ndinoyakongereza hayi iyo jasada msankha chifukwa tingokongeresa one adamsankha chifukwa cha integrity yake adamsankha chifukwa cha exposure yake adamsankha chifukwa cha qualifications zake monga mwa kuyenereza kwa iwo amene akhoza kusankha anthu kuti atumikire sadasankhe munthu wokongeresa adasankha mbusa oti akathandizire magawo oyenera kuti zinthu zichitike bwino pa nkhani ya chipembedzo nkuona boma lidayenereza mmodzi mwa anankho masinodi popita mudantumiza ndithu kuti mutumiza ndithu
conscious yanu idali clear ndithu kuti basa va ziko mupita katumikire? Tidamtumiza conscious yathu ili clear moyamika ndi kumufunira zabwino ngati mwana wathu amene wanyamula flag ya Nkoma Synod. Ndipo sadangonyamula flag ya Nkoma Synod, wanyamula flag ya mpingo wa Chikhristu. Ni flag idanena ura mwana wathu, mbale wathu, undu utumiki wapadera ndi kumayiridwe wapadera dera. Kuti ukatumikira Ambuye mu gawo limeneli. Loga thandiza president. Loga thandiza ena amene adzafuna kufunsiridwa ndi kupangiridwa pa nkhani za chipembedzo ndi dziko, ukawaunikire mosatayi chimene iwe uli. Ndi chifukwa chake tidamufunira zabwino ndi kumulangiza ndi kumpempherera ndi kumpatula mwapadera kuti akagwire ntchito imene lero Ambuye wamusankha. What will be your role kuboma limene lipoli ngati mpingo? Musitani? Ifeyo ngati mpingo tichita monga timachita ndi boma lathalo. Ife udindo wathu ife nkugwira ntchito limodzi ndi boma m'magawo akutukula moyo wa wanthu. Nkhani za maphunziro, nkhani za chipatala, nkhani za chani, tigwira nawo limodzi monga tigwira ndi enawo. Komanso tiwapempherere, komanso tiwalangize. Sitidzaleka kuwalangiza ndi kuwadzudzula. Zina zikapanda kuti sizidayende bwino monga mmene amala akufunira, sitidzakhala chete ngati mpingo koma kuyankhula kuti ayi simudachite bwino, mudanena zakuti nanga bwanji. Ife ndi voice ya anthu amene alibe voice. Ndi awanso tipita nazo chimodzimodzi monga ndichita ndi ena. Zimakhala ndiwo kusankha kumvera kapena osamvera. Koma bora ife tigwira udindo wathu wakukhala alonda kuti Mulungu asadzafuse mwazi wathu panthu ataonongeka. Dziko liliyende limafuna kuti lizikhala kugwirizana, pazikhala kukondana pakati pa anthu. Mipingo, zipembedzo zili ntchito limodzi. Pakati pa tinaona ngati kuti Chikhristu ndi Asilamu zimakhala ngati kuti zizavutako pang'ono. Ndinofuna ndipota kwa inu ngati moderator wa Synod wamkulu, muli ndi malangizo anji kwa Khristu komanso Asilamu kumene pa nkhani yokhudza mtendere ndi kulolerana komanso chitukuko? Mawathu ndomwewo kuti pakakhala zina zimene sizidayende bwino tisathamangire chiwawa kapena ku ndewa, koma noti ndi mabwalo mmene tikhoza kukanena kwa akuluakulu. Mwachitsanzo ngati anzathu achisilamu achita zina zake zolakwira mwina in our vicinity here, ndiyefe tikudziwa kuti tikanena kwa yani, tipita kwa akuluakulu awo lizachitika ndi izi kuti pakati pa iwo ndi ife tizikambirana monga ana amodzi a dziko limodzi, timvetsetsane, tichite coexist limodzi. Tsono ndiye upangiri wathu. Zina zikalakwika tisamathamangire nkhondo, koma zitithamangira kumvetsetsana ndi kuyankhula limodzi, kukhala limodzi pa tebulo nkuona kuti tipanga bwanji, chifukwa tiyenera kuyenda ndi mtendere. Mtendere ndiye chipatso chofunika zedi, ndi chipangizo chofunika zedi kuti moyo wauzimu, moyo wathupi upite patsogolo. Nthawi yaita njiru mati mwina mombe mkota tikambena nkhani zosiyanasiyana pano, nkhani zokhudza kutulutsa pakati, komanso timakamba nkhani zokhudza Synod ngati Nkoma Synod zimene zimaveka. Mwina mwana omaliza ku mtundu wa Malawi. Malo omaliza ku mtundu wa Malawi kuti CCP General Assembly ndi masinodi wake ife tikutsindika mawu athu ndi kubwereza kuti sitidzayikira kumbuyo lamulo limene lidzachotsa wanthu pamaso pa Mulungu. Ayi ndithu tidzafuna ulemu wa Mulungu usungike, ulemu wa mawu ake usungike, kuti dziko pa usamala zimene Mulungu afuna lidalitsike ndi kupita patsogolo. Musandibwereze kuti ife ngati asisipi Nkoma Synod kuno kuti monga munanenera mbali yachiwirichi, ife sindife achipani, ife ndife adziko, ife ndife oyimira mpingo wa Mulungu. Ife timachita ntchito ndi anthu onse azipani zonse, ndipo sitifuna ndi kulola konse kuwagawa
onsewo ndi ana athu. Angakhale mchipani chosatchuka, chipani chotchuka, koma onsewo aja ndi ana athu. Kuti tiyendere limodzi mu mtendere ndi kutikulire mpingo wathu limodzi komanso dziko pamodzi ngati Malawi mmodzi. Iyayi, tiyamikire kwambiri abusa. Mumati moderator wa synod wamkulu. Apapo ndipo tafikapo tapande tadziwapo Pamodzi moderator wa synod wamkulu. Tiyamikire kwambiri chifukwa kuti munovomereza kuti bwera malo ano kuti tidzamve tchutchutchu weniweni wa nkhani zokhudza kuchotsa pakati, chifukwa zimene zili nthu m'makwalama kuziyankhula kwambiri anthu. Komanso mwina zimene anthu amamva zokhudza nkhoma synod tamvanso kwa inu. Tiyamikire kwambiri. Tsiku lino tikadzabwera malo ano mudzativomereze kuti tidzapitirize nkhani zina. Pamene pato ndiye pamapeto pa programu yathu ya lero ya Tchutchutchu pano pa Times. Lero lino nakutengerani moderator wa synod wamkulu kapena kuti CCP General Assembly. Iwowatu ndi M'busa Bizwig Nkhoma. Iwowa ndi moderator wa synod ya Nkhoma. Komanso ndi m'busa wa mpingo wa Kaning'a muno mu mzinda wa Lilongwe. Ndipo chikhulupiriro kwathu kwa tsiku lero maphunzira zambiri. Dzina langa ndine Samu Kalimira. Ndipo kuchokera kuno ku Lilongwe ndionena kuti pitizani kunena kanema wa Times mwakumanonse.